mes señora Evelyn Wever Croes. Señora Wever Croes, bon dia, danki pa ricibi nos. Bon dia Babu, henter ekipo, contento di tin boso akinan. Señora, awe nos ta akinan pasobra nos tin varios pregunta. Algun luna pasa, si mi no ta ekiboca, a nombra un director nobo di dip y infrastructura ta cay bou di señor su cartera awor aki. Kiko ta pasando? Pasobra San Nicolas Business Association, Comerciante Unit, nan ta tiki preocupa cu tin deseadornan kisas no ta negoshan di miyones, pero negoshan chikito, mester di terenonan comercial. Anto esaki ta trece un preocupacion den mundo comerciantenan. Kiko ta situacion? Kiko ta e plan di maneho ainda aki pa e aña aki cu ta resta ainda di dje? Well, ami cuminsa cu bisa cu e preocupacionnan aki cu bo trece padilanti nos ta comparti nan como gobierno. Algun siman pasa e tin debi na un investigacion interno y e director actual a wordo suspendi pa un temporada, anto den e pa e temporada ey a apunta pues e director suplente pa esun na cabes hunto cu un klankbordgroep consistiendo di directornan di otro departamento pa sostene e director interino den e proceso aki. E tarea principal durante di e periodo aki na e director interino y eigenlijk full e directiva di dip ta pa inventarisa, inventarisa ta cuanto peticion tin cu no a wordo atendi, cuanto peticion tin cu a wordo atendi pero no a wordo finalisa ainda, pasobra ami ta haya diferente reclamo akinan na nos ministerio y y cierto momento ta fila largo di hende ta bin reclama akinan. Tin hende bisa nan a haci un peticion hopi aña pasa nan no haya contesta. Otro hende ta bisa si, mi a haya un contesta, nan di cu mi ke ta cla, pero ainda mi no a haya un un decision final. Otro ta bisa, mi a paga caba y mi tin tres aña ta warda pa mi haya e documento final. Mi tin diferente problemanan cu mester worde inventarisa y mi a pidi nan tambe pa traha un loke ta un plan van aanpak, un plan con nos ta bay elimina tur e atrasonan. E atrasonan ta varia pa depende di kico ta e peticionnan. Manera por ehempel, hendenan ta pidi pa traha cas, E atraso ta mas di shete ocho aña ku hende no a haña niun kontesta. Pa loke ta trata proyektonan komersial, e atraso mester averahe un sinku aña pa kuatro aña. Ta un poko diferente pero ainda ta hopi. Tin hende ku nan erfpacht di 60 aña a vense, anto nan kier djis prolong'é, kual ta pasa normalmente e ta outomátiko. Anto nan ke prolong'é pasobra nan ke bende kas. Pero si e no ta prolongá niun hende kumpra un kas ku su erfpacht a kaba, a vense òf ta bai vense. Eseinan tambe tin un atraso grandi. Ke men tin kosnan kompliká i tin kosnan ku ta simpel, pero tin un atraso enorme. Pero pa esei no ta kontestá bo pregunta. Loke Aruba kier sa i ami tambe kier sa ki dia nos ta kaba di eliminá e atrasonan. E plan ku mi a wòrdu presentá awor kinan den su fase final pa wòrdu fine tune, tabata tin preguntanan ku nos tabata tin, anto nan ta preparando pa nos hayele den e dianan aki i ora nos lo duna publisidat na dje tambe, anto ora tur hende lo haya sa, ok, si abo hasi un petishon pa kas residensial, anto bo tin ocho aña ta warda, esaki ta loke ta spera bo. Probablemente nos ta bai kòntakt e hendenan aki pasobra por ta na kaminda nan haya kas kaba, por ta na kaminda e situashon a kambia, nan no ta interesá mas. Nos ta check tambe ku FCCA si hende a haya kas kaba via FCCA e ora e no ta keda riba e lista mas, e ora nos ta bai purba ègt ta mas efisiente pa esnan ku ègt tin mester di un tereno pa traha un kas. Pa loke ta komersial tin algun desaroyo riba e tereno internashonal pa loke ta hurisprudensia. Mi duna bo e ta un un nan ta yama e Didam arrest, arrest ta un veredikto di Korte Superior di Hoge Raad. Anto den e Didam arrest den korto E ta mara tur e gobièrnunan den Reino, pasobra e ta un hurisprudensia pa Reino, ku ora bo ta bai duna un tereno na un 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 partido komersial, anto bo tin ku hasié na un forma transparente i públiko. Dus ban ban tuma un ehèmpel, e edifisio di Kokolishi, si un komersiante interesá pa tum'é over, gobièrnu no por djis bai na e komersiante, yega na un akuerdo ku e komersiante, no, bo tin ku publiká ku tin un komersiante ku a mustra interes den tuma den kumpra kokoli. No ke ta na benta, pero mi djis duna un ehèmpel. Anto ku otro komersiantenan por bisa, ah, pero mi tambe tin interes. Anto e ora e ta bira un desaho públiko, anto e ora gobièrnu por hasié. E hurisprudensia ei ta konta te na e nivel di un un komersiante ku bin pidi un tereno pa e konstruí un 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 fasilidat komersial, un restorant, un tienda, un un ofisina. E ta kompliká e proseso, pero nos ta bezig ta adaptá e prosesonan pa ta kumpli ku tur loke ta trata ku hurisprudensia, pa e ora nos por sali bai dilanti lihé. Nos prioridat di gobièrnu ta pa pone e prioridat awor aki nanan na e e terenonan komersial ku wòrdu pidí. Tin komersiante ku ta pidi kambio di destinashon. Dus por ehèmpel, bo tin un kas, anto bo ke bai hasi negoshi den dje, bon bo hasi zomaar no. Bo mester haña aprobashon di gobièrnu, si ta un tereno di gobièrnu, bo tin haña aprobashon ku bo mag tin hasié. Riba dje tin e lei di ROPV, ku ta e lei nobo ku a bin ku ta bisa ki ora si i ki ora no. Si bo ta den un área residensial, bo no ta bai haya aprobashon pa kambia bo kas den, por ehèmpel, un supermarket. Ántes ta por, awor no ta por mas, awor no por mas. I men, prioridat na komersial, pasobra esei ta bai generá entrada. E prioridat ta bai tambe na e kosnan sensiyo, manera hendenan ku nan erfpacht a vense, òf hende ku tin un erfpacht nan a pidi un pida chikito derbei, niun hende otro ta bai pidi e pida ei. Kosnan asina. Anto, E pa loke ta residencial lo bay tuma tempo, pero esey ta pasobra no tin hopi tereno disponibel. Si tin hopi tereno, nos ta bay y duna, pero no tin hopi tereno. Esey ta e plan. Lamentablemente mi tambe ta di opinion, mescos cu e gremionan cu bo ta menciona, cu e ta bayendo hopi poco poco, pero ta hopi grandi problema eyden ta. Y ami kier pa awor aki e wordo soluciona for once and for all bon, anto pa nos por sali bay padilanti sin cu e cos ta bole pega. Pero señora, kiko ta e reto eksaktamente? Nan ta ta traha ku papel? So ku mi ta kòrta e kos, bo no, bo tin ku mèl digital, bo tin ku bai riba e wèpsait, bo ta yena bo petishon. Kiko a pasa aki nan? Òf ta tin sistema bruha òf ta tin kosnan ku no a kana òf a delete informashon di hende? Kiko a pasa eksaktamente? Bon, e tin e ta algun algun diferente aspekto. Pa kuminsá, tur loke mi ta papia bo aki di atraso ta promé ku a digitalisá. So digitalisashon ta apenas Un par di aña. un par di aña. Sí. Kimen tur esakinan ta kosnan manual. Pa na bo ehèmpel, ora mi a puntra kuantu hende a pidi tereno hür ku ta pendiente, literalmente tabata tin hendenan ku mester a bai sinta kaha pa kaha, kashi pa kashi konta un pa un manual djis pa kontestá kuantu, laat staan pa atendé nan. Ke men, esei ta e problema. Nos a kuminsá digitalisá, pero e digitalisashon ta solamente ban pone den e front. Ke men, kon bo ta entregá bo petishon? Ainda kiko ta pasa kuné patras no ta digitalisá. Esei nos ta traha riba dje awor den e-government. Andi ora e konan ta bai fásil. No ta bisa ku tur hende haña tereno ku nan pidi, pero bo ta haña kontesta si. E ta posibel, e no ta posibel, nos mester mas tempu, tal i tal. Anto e intenshon ta, ora nos digitalisá, ku bo por sigui bo petishon. Bo a entregá bo petishon, bo ta wak el a drenta, el a bai tal kaminda, tal kaminda. Ke men abo mes for di bo telefon me, ku bo number ku bo a registr'é, bo por wak unda e ta pegá. Bo por yama na e departamento ora bo ta wak e tin mas tempu pegá. Ke men, pero esei ta futuro. Ainda nos tin ku. Bo sa hasi full stap. E otro problema ta falta di personal. Y esaki ta un problema serio den henter gobierno. Ayera casualmente mi a haya di DRH e notificacion cu dia nos a drenta den gobierno tabata tin 4500 ambtenaar registra den nos sistema di pago. Me nos ta tin 4500 ambtenaar den servicio gobierno na 2017 y ayera ta e dia cu nos tabatin e punto mas abou, 3499. Ke men kasi mil, bo por bisa mil I piko persona bai. ménos, no solamente a bai, a bai mas, pasobra a bin algun aserka, pero per saldo el a baha ku mas ku mil. I manera bo sa, esei tabata un di e metanan ku Hulanda a imponé riba nos na 2018 kaba. I mi si bo wak e meta ei nos a logra, pero e doló ta ku e departamentonan a keda ku hopi atraso. Ke men awor akinan e reto ta No hisa bo kantidat di personal pero sí kaba ku bo atrasonan i esei ta bira un reto kompliká. I e parti digital lo mester ta kla pa 2024 pa komprendé òf? Wèl, no. Pa mi ta hopi honesto ku bo nos no tin plaka pa hasiel asina lihé. Den kuadro di Landspakket algun proseso wòrdu tumá over, no di dip, no di DOW, no di mi departamentonan di infrastruktur. Belasting ta haña mas atenshon, finansien ta haña mas atenshon den kuadro di Landspakket. Pero sí nos a haña bon notisia ku Union Europeo a aprobá nos plan di e-government. Anto e-government ei ora nos ta bai a 13.5 mion euro pa kaba ku ful e proseso di e-government. Nos a reuní ku e embahador di Union Europeo siman aki kasualmente. El a bisa nan ta den fase final. Nan ta kere ku pa novèmber nos ta bai haña e dokumentonan final i 2024 plaka ta bai kumsa bin. Anto e ora ei nos ta bai kon sí. I honestamente e departamentonan di infrastruktura ta un di esunnan ku ta bai haña prioridat sí. Pero mi no sa awo si 2024 kaba nan ta kla. 2024 e proseso di e-government ta bai kuminsá sí. I esei ta un proseso, awo mi tin mas konfiansa pasobra e plaka ta wòrdu pone disponibel. E ta un plaka ku ta drenta den kaha di gobièrnu, e ta bai den presupuesto, den parlamento pa kontrol'é i e no ta un plaka ku ta haña den un shòt. Bo ta haña un tranche. Ora bo raportá kela bai bon, e ora bo ta haña di dos tranche, ma e ora bo traha un kas, no? Banko tampoko ta naba e plaka mesun. E ora mi tin mas konfiansa nos ta bai keda kla. Pero pa falta di personal, falta di plaka, tur e retonan ei nos a kai hopi, hopi atras. Awo, señora, e 2020, señora tabata den e konferensia di prensa ku a anunsiá ku mirando e eskases di kuminda, mester bai apoyá nos agrikultornan na Aruba, mester bai selerá sierto prosesonan. Un di nan ta un, por ehèmpel, hopi ta pidi ampliashon di tereno òf otro detayesnan di tereno. Kiko tin pas ku e grupo aki pasó poko dia ainda nan ta preokupá i nan ta na mesa ku dos minister di ekonomia i minister di medio ambiente pa wak. Kon pa aselerá? Di parti Minister di Infrastruktura, kiko ta plan riba e tema aki? Bo ta referí na agrikultura? Agrikultura kompletamente. Mi tambe reuní ku nan i mi tin un palabrashon ku nan ku loke ta trata nan petishonnan di tereno, nan ta pasa nan, nan ta, nos tin un fast track proyekto riba dje, ku nan ta laga mi sa, anto ku atraves di nos biro nos ta fasilitá, nos ta akseler'é na dip, pa dip kontestá nan. Dus dip no ta bai kontestá nos i nos ta kontestá nan. Esei ta loke ku mi a purba tambe Babu i mi ta hopi habrí riba esaki. Tur e ministernan promé ku mi a haña nan den problema ku hustisia. Algun ainda sospechoso, otro no ta sospechoso mas, algun a wòrdu kondená. Tur promé ku mi. Di, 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 tur. I ami no ta bisa si nan ta kulpabel, si òf no, mi ta bisa si ku nan a haña nan den problema ku hustisia. Pues den momento ku mi a tuma over e kartera, mi a disidí mi ta depolitisá e proseso. Paso, tur minister promé ku mi, nan ta firma e aktanan. Nan ta firma ken ta haña ki tereno, ken no. Ami bisa mi no ta hasi esei, mi ta hasi esei ta un responsabilidat di e departamento, no e minister. Anto era pa depolitis'é. Anto konsekuentemente, den e kaso aki ku e grupo di agrikultornan, mi palabrashon ku nan ta nos ta papia, nos ta trese boso preokupashon dilanti, mi ta pasa nan pa dep, anto dep e ora ta kontakt boso, no ta ami ta kontakt nan pa no tin ningun impreshon ku gobièrnu yuda un òf minister a yuda un hende ku tereno, no, esei no por mas. Ke men asina e palabrashonnan ta, no ke ta beno asina hopi mas lihe, pero e tin nos atenshon i nos ta purba akseler'é. Pero mirando e nesesidat awor ki manera señora sa, guera, kambio klimátiko, skarsedat di kuminda mundialmente, señora tambe ta un notisia internashonal, tin un plan pa mas pronto, so tin ya ta shen virkante meta, dos shen virkante no ta mun hopi. No. E es mas, nos gobièrnu kier stimulá pa agrikultura bira un pilar ekonómiko. No djis yuda un hende ku shen, dos shen, tres shen so, pero bo kier stimulá bira un pilar ekonómiko. Minister Geoffrey Wever a bin hasta ku un akademia pa agrikultornan. Credits ta welen pa yuda, pero awor kinan nos tin ku kumpli pa hendenan ki start sali lihé. Keme e tin nos prioridat si. Señora, mi ke bai di bia riba un otro tema, ta e North Palm Beach, siudat di hotelnan, infrastruktura, Turismo es pilar economico pero awa yobe señora e ta un situacion caotico e bounan ki planes tin mi sa cu cada sinta na mesa cu e comerciante pa wak si gobierno ta pone un suma comercio ta pone un suma y drecha full e area aki kico a pasa cu e ultimo desaroyonan aki? Wel DOE ta den contacto cu e comerciantenan mester bisa cu AHATA ta hopi envolvi y interesa tambe pa yuda. Den e presupuesto di e aña aki nos a inclui pa cuminsa cu e trabounan den e prome mitad di aña. Nan a informá nos ku e trabou mester bai den tres fase. Kada fase ta tuma ongeveer mei aña. E promé fase ta un banda di kaminda, pasobra bo sera, kon bo sera e kaminda. Dus un banda di kaminda, miéntras otro banda tráfiko ta sigui. E otro fase, otro banda di kaminda. Anto di tres fase ta, bo pone embeyesimentu i i riolering, e kuenta di RWZI, ke men tur e problemanan mester wòrdu solushoná. Lamentablemente nan a kai atras ku e trabounan. No ta kumsa mas, no a kumsa mas prome mitad di aña, pero awor ki nan ta bai den fase di destaho. Mester bisa si ku di eksperiencia, ora bo ta yega fin di aña ku awa ta yobe hopi, e ta stroba trabounan grandi asina. Pero dus e trabou, e plaka t'ei, e destaho ta bai tuma luga pa kuminsá mas lihe ku ta posibel. Nan ta hasié tambe den konsulta ku e hotelnan den e area, den e kaminda di e strip ei di high rise hotels, Pa e hotelnan sa tambe ki ora tin ki trabou ta tumando lugá, teniendo kuenta ku high season, low season, etcetera mas tantu ku ta posibel. Dus e ta algu ku nan ta hasi na konhunto. Lamentablemente nan a kai lat, pero awor ki nan sima bisa nan please hasi el e lihé, anto ku nos por weta pa pa fin di aña aki o komienso di otro aña ya tin un parti mehorashon i ku e ta keda full kla na final. E ta keda bou di supervision di un proyecto di gobierno DOE di cu companianan local? E ta full gobierno, e ta full DOE, manera cu DOE ta haci tur e trabounan, mi no ta DOE ta bay bash caminda, esey e tin contratista local pa hacié. Anto mi ta kere cu den e fase di embeyecemento, ora nos yega e ultimo fase, einanan e hotelnan den e den e riba e strip ta bay worde envolvi pa wak ki parti nan lo ke tuma over, pasobra si nan yuda e ta bira mas bunita. Si nos hacié nos mes, nos hacié basic. Pero e ora ta bai sinta ku nan na mesa pa weta kon por envolvé nan mas den esei. Pero pa loke ta e trabounan ku tin ku hasi awo, pues esun bani kaminda, otro bani kaminda, esei debe ta hasi su mes. I esei tin un temporada spesífiko pa kuminsá, kisas despues di karnaval otro aña òf? Wèl, e destaho tin ku tuma lugá awo. Ami lo a deseá ku e aña aki mes nan ta kuminsá. Kòrda bo, ke di kumsa promé mitá di aña. Pero bueno, mi ta realístiko tambe ku e temporada di yubia por afektá ke men. Pero ban pone asina, pa karnaval nos mester a mira Desaroyo kaba. Señora, hopi proyecto ora si den diferente gobierno. Mi por menciona Liña Park y diferente otronan, park aki, park aya, edificionan aki di gobierno. Tantu pa hasi ehersisio òf kreativo, pero e mantenshon di edifisio aki òf e eren ki no ta den nan mihó kondishon, lus a ta kibrá, e kondishon di e flur no ta na wèrki. Kiko ta plasa pa tòg mantené e infrastruktura den un bon estado? Bo sa, lami lami kuminsá ku splika kon mantenshon di edifisio i i i parknan di gobièrnu ta bai manera ku ta awor. Den den presupuesto, dep ta esun enkargá ku mantenshon di edifisionan, mantenshon di parknan pa kosnan regular. Ora ta trata un mantenshon grandi, anto ora e departamento mes mester presupuest'é. Manera por ehèmpel si ta sosiale zaken, ta tin mantenshon enormemente grandi mester a tuma lugá, nan mester a pone den nan presupuesto, DOW ta yuda nan pa nan sa kuantu nan tin ku pone. Anto e ora, ora e wòrdu aprobá, e ora e mantenshon ta tuma lugá. Esei ta manera ku e ta awó. Pero E mantenshon ban pone no grandi pero mediano i chikitu tur ta den man di dep. Kimen si ta un departamento di gobièrnu òf si ta Linear Park e lus a kibra ta dep ta esun ku tin ku bai hasié. Lamentablemente pa hopi aña dep no ta haya fondo pa por hasi e mantenshon. E fondonan a wòrdu kitá i asina a sigui bon esei. Nos a kai den pandemia nos a kòrta tur kaminda kimen nan no tin atenshon p'e. Awor nos ta bai kambia esaki nos tuma un desishon ku anto mi ta referí un ratu na RWZI maske no ta esei ta bo pregunta pero Manera bo sa RWZI awor ta wòrdu mantení pa DOW. Tin un fondo aloká einan pa e mantenshon di di RWZI. Nan ta den proseso pa privatisá e RWZI pa sele pa e kompanianan di utilities, sea Minister Glenbert Croes ku Minister Ursell Arends ta bezig. Den momento ku e bai, e plaka ku DOW tabata invertí den mantené e RWZI ta bai wòrdu poni den un fondo separá pa e ora nos pasa tur loke ta mantenshon di edifisio, mantenshon di park etcetera ta bai pa DOW. Pasobra Dep, ni ku nos pone fondo, laga nos ta hopi honesto. Nos tin otro prioridat na dep na e momentonan aki, ku ta e terenonan. Nos kai papia di dje. Bai pone einan tambe ful un departamento ku ta enkargá ku mantenshon, siendo ku na DOW bo tin e hendenan, bo tin bo handymannan na DOW. E kapasidat. Korekto, einan einan e ta pas manera mihó. Anto esei ta e desishon ku nos a tuma. Ke men, pero ya, e parti di e traspaso di RWZI no a tuma lugá ainda, ta den, a komprendé e último fase, mester prepará e lei pa e por wòrdu traspasá mas lihé ku ta posibel. Nos tin urgensia ku esei, pasobra ku e kompanianan di utilidat tin ku bai invertí awor den un planta nobo i mi ke pa esei pasa mas lihé ku ta posibel, pasobra e ta keda un problema. Pero e ora e ta trese un èkstra alivio ku DOW ora tin fondo pa bai hasi e mantenshonnan chikito i mediano na tur departamentonan di edifisionan di gobièrnu, na parknan. Pero Linear Park tin tin un atenshon apart Mirando cuanto hende ta frecuenta Linear Park. Hende ta huse pa pa ehercicio, auto, keiro, cana. Turista. E ta turista, e ta den bista. Entonces si nan a pidi deo ey no warda riba tur esaki, pero ban drecha loke por drecha. De por si tin un par di cos cu nunca a worde finalisa. Tin un par di cos cu nunca tabata nechi nechi hinca den otro. Bo ta cana riba un pida djey bo ta bo sa cosnan straño asina. Tur eseynan tin pensa di bay atende ora pa dreche. Pasobra e tin interes general na prome lugar. Pero tin planes pa e otronan tambe den otro manera su na Malmok, Arashi of su na San Nicolas. Tur e area aki tambe wòrdu Sí, mantení. mane por ehèmpel na San Nicolas, na Lago Heights tin un park, anto e palabrashon ta ku entre Serlimar of base ya Serlimar ku Bureau City Inspector nan ta mantené e loke ta yerba ke kone, anto DOW e lusnan, e hèki etc. Dus tin sierto palabrashon kaba hasi riba sierto dje parknan. Pero awor aki nos tin bai pone e dor ku e fondonan ta wòrdu pone disponibel bo mester por bai weta mehorashon mas lihé. Señora, mi ultimo pregunta, djadomingo awor tin un otro akshon di firma di San Nicolas Based Association, poko preokupá pa e tema di Hotel Secret San Nicolas. Ayer ta tin un kumbre, por sierto, señor ta presente. Kiko kiko ta e situashon? Ki ta e ultimo detaye? Pasobra mi ta sinti ku E ta manera di un direkshon di un racetrack dos ku kisas nos tin chèns di pèrdè i ta bai kosta nos plaka di kaso. Nan spera ku esei no ta e kaso, babu. Ayera mi mes a reuní ku ehekutivonan di Secrets ku tabata na Aruba. Otro siman nos tin un otro reunion. Laat mi bai bèk. E último veredikto di hues tabata ta na yüli, kaminda ku hues a bisa ku gobièrnu tin ku saka un otro dekreto pa e habitantenan riba nan opheshonnan. Teniendo kuenta ku sierto instrukshonnan nobo ku hues a duna, nos a traha riba e dokumento ei. E dokumento a sali resientemente, e e habitantenan ta haña nan kontesta i ku esei gobièrnu a kumpli. Esei lokiamen ku nan lo por sigui ku konstrukshon di e proyekto. Sinembargo mi ta kere ku nan kier mas siguridat ku no tin mas diskushon ta tuma lugá. Mi a pidi DOE tambe pa por fabor reuní ku e habitantenan Den fase aki despues di e ultimo veredicto, pa weita kico ta locual cu eigenlijk e habitantenan problema ta exactamente y kico ta locual cu mester pasa pa nan bisa, bo sa, cu esaki nos por biba, nos pone asina. Paso hues den veredictonan anterior a yega di bisa mas biaha cu e lo eigenlijk hues a bisa caba cu e habitantenan tin cu resigna cu e hotel ta bin. Ta algun cambio chikito por bin, pero cu e hotel ta bin. Anto toch mi ke tende di habitantenan kico ta locual cu ta nan preocupacion despues di ultimo veredicto. Lamentablemente habitantenan no a por a bin, no a mustra interes pa bin. Un luna despues nan a manda un carta, si na fin di luna, e siman ki nan a manda un carta cu toch nan lo kier papia. Mientras tanto e decreto si a bay caba lamentablemente, pero nos ta bay papia cu nan pa scucha di nan i pa pa intercambia. So nan a bisa ya nos no ke pa boso scucha nos, no ke nos ke pa nos mes scucha boso. Anyway, ken ta scucha ken no ta interesante. Ban na mesa papia e cos kinan. Pasobra no ta husto, henter e pueblo di San Nicolas ta word teni den un suspenso si e proyecto aki ta bin si of no. Gobierno di Aruba ta keda kere den e proyecto aki. Nos ta kere cu e proyecto aki por trece un spin-off grandi pa nos economia, pero specialmente pa San Nicolas. Nos ta kere cu e por mehora calidad di bida di hopi hende na San Nicolas. Nos ta ta comenta awor ey cu tin hopi hende cu ta biba te na San Nicolas, ta traha na hotelnan te na Eagle. Nan ta tuma tres, tin cuatro bus mes pa nan por yega nan trabou. Nan ta pasa dos, tres ora pa dia den transporte pa yega trabou y yega cas bek. Anto e meun trabou nan por hasi pariba, nan por hasi serka di nan kas, anto nan por sali na un ora mas desente, nan por hiba nan yu skol, nan por buska yu for skol, nan por ta atardi ku yunan. Ke men, e ta e esei ta eigenlijk e e kos ku pa mi ta prinsipal awor aki nan. Bo ta krea un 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 otro tipo di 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 industria na San Nicolas i laga nos ta sinsero, nos hopi di nos nunka a kere ku tin hende interesá pa traha un hotel riba e baranka ei, ku salpeter, ku leu di tur kos, pero kinan tin un grupo Ku ta interesá pa hasié, ta nan plaka nan ta usa pa hasié i nan ta kere den e proyekto. Ayera nan a bole bisa mi esei. Pero bèrdat si ta ku nan no por warda muchu mas tempu, ke mi mester bin un klaridat. I p'esei nos ta trahando huntu ku nan tambe pa wak kuantu klaridat òf òf kònfòrt mas nos por duna nan. So loke nos no kier ta pa nan disidí ku e proyekto no ta sigui. No ku nan a bisa nos ku nan ta stòp, pero nan ta preokupá i mi tambe ta hopi preokupá. Ke mi nos ta trahando riba e parti dekreto, E lo papia ku e habitantenan un biaha mas. Mientras tanto sigui papia ku Secrets tambe na mesa i e prosesonan den korte nos no por influensiá nan, pero nos lo sigui si den e direkshon di buska un solushon. Un di e preokupashonnan di un di e habitantenan ku kompartí ta ku nan tin miedu pa ku Colony bira meskos Palm Beach. Un a kuminsá, dies ta bin. Tin un tin algo palabrá riba esei? Sí, tin un lei awor akinan. E lei ta bisa kuantu kamber por bin pariba. I ta un so. E hotel aki, kòrp bo na dun'el un toezegging pa seishen. Seishen i kuarenta ta pará den e lei. Ke men por bin kuarenta, pero bo tin esun proyekto na Rogers Beach einana ku ya kaba tei, bo tin ku bai wak kuantu kamber esei ta. So huntu ei no por pasa seishen i kuarenta. Anto 640 ki ta pará den e ROPV, ku ta un lei pa sinku aña, Ku ta e area. e e ku ta full pariba. E úniko eksepshon ta den sentro di siudat por bin 200, entre Playa ku San Nicolas huntu. Ke men si kier bin un hotel na Playa, anto ta 200, San Nicolas ta hay nada den sentro mas den den sentro den Kaya Grandi. Pero pariba tambe tin den den Kaya Grandi San Nicolas tin un hotel chikito ku tin hende ku e e doñonan kier Nos a renob'é i si tin moveshon pariba, un manera un business hotel chikito òf un boutique hotel chikito den sentro San Nicolas lo ta hopi bunita. E ta un bunita edifisio, un edifisio bieu ku hopi balor, entonces si nan por logra hasié lo ta hopi bunita. Pero e ta 640, esei ta e ta den lei i e lei ami no por kambia zomaar. Mi ta naba un ehèmpel. Nos minister di hustisia kier un radar. Kaminda ku e kier e radar einana, segun e meu lei di ROPV bo no por pone radar. Ke men ni pa interes general di siguridat di pais Aruba, mi por bisa, ah, bo sa ke mi ta hala e lei un rato mi ta traha. No, mester bai full un proceso enormemente largo hasta pa algo asina importante manera un radar. Corda pa un hotel. Ke men e preocupacion ey, cual mi ta comprende di nan, e ta un preocupacion cu ley mes a take care di dje caba. Ke men esey no ta bai, no ta, a bin un hotel ta bin un otro, no, esey no por, esey no por. Danki, señora Evelyn Wever-Croes, pa ta cu nos awe mainta y nos ta keda pendiente pa algun desaroyo.